Naaiv cietv wuov daaih naaiv oc, cietv wuov mbuo muangx doic daaih naaiv oc. Dauh naaiv wuov cietv nyei sieqv Meix Siouc oc. Naaiv Meix Siouc wuov zoux cing-jaa wuov oc. Naaiv Meix Siouc cietv mbuo nyei sieqv. Naaiv ninh mbuo korn-hoh nyei champion oc naaiv. Houh hlang mangc gaax, nzueic gau naaiv. Yie mbuo duqv taux naaiv daaih buangh nyei lai muoc. Yie naaiv nyei lai muoc, muoc maac oc, lai liemh oc naaiv. Lauh haic mv buatc loh. Duqv buangh ih hnoi. Ih hnoi naaiv 4 hlaax 11 aqv. Laengz zingh hnyouv hnyouv duqv buangh. Yie mbuo taux yie mbuo lai muoc nyei biauv backyard naaiv daaih, ba'hnyangx yie daaih wuov yie naaiv, yie naaiv zoi korn-hoh yie naaiv, zoi zuqc nyei buoz-jaan dangx mingh wuov. Yauc gauh lorqc, mangc gaax naaiv nzueic gorx, yiem nqa'haav maengx. Koi jienv laangc gaengh ndau naaiv daaih njaih camv gauh lorqc ndau. Naaiv norm ziuv yaac daaih aqv. Yauc gauh lorqc, kuh yiem gau. Ninh mbuo zoi mv dauh naaic, mv dauh naaic, dauh ninh mbuo dorn-fun. Gauv mengh dongh naaiv, gauv mengh dorh yie mbuo daaih. Yie mbuo muangx weiv. Naaiv nyei muoz-maac dongh naaiv oc, jaax yie gorngv wuov. Daaih nyei nyaam, mbuo ninh nyaam. Naaiv nyei muoz-maac naaiv duqv 87 aqv. Zorc nduov henv nyei oc. Za'gengh nduov zorc ziangh duqv ngaengh caengx, ziangh duqv longx henv nyei. Laengz zingh lorqc, ih hnoi aengx duqv daaih buangh. Ih hnoi naaiv 4 hlaax 11 yie mbuo aengx duqv daaih buangh nyei muoz-maac yiem naaiv, laengz zingh camv. Dongh naaiv oc nyei muoz-maac dongh naaiv, nyei die nyei muoc, nyei die caux ninh naaic benx first cousin. I muoz. Benx i muoz. I muoz nyei fu'jueiv. I muoz nyei fu'jueiv. Cien nyei i muoz nyei fu'jueiv. Cien nyei i muoz fu'jueiv. Nyei gux heuc nyungc aqv. Nduov wuov Juov Orn. Juov Orn oc. Lai muoc nyei die fai? Heuc nyungc wuov Sai Zoih Orn. Zoih Orn. Cien nyei i muoz. Laengz zingh oc, laengz zingh duqv buangh duqv buatc. Longx hnyouv oc, laengz zingh. Yaac gox haic loh. Zaux mangc buatc lunx nyei lorqc, gengh gox lorqc, 87 hnyangx daaih ndongc naaiv corc lunx nyei lorqc, buatc mv gengh gox lorqc. Ziangh duqv ngaengh caengx lorqc. Yaac yie naaiv yaac gengh gorngv maaih haaix ndau mun hnangv nor, daaih yaac mv maaih lorqc. Mv maaih haaix ndau mun longx nyei daaih. Wuov zanc yie mbuo yiem mingh wuov Alaska wuov, yiem duqv juqv hnyangx wuov, mv baac longx nyei mingh Alaska mingh yiem naaic, yiem jienv nqa'haav yie daaih buangv betv, buangv 60 mi'aqv. Daaih buangv mi'aqv, yie naaic daaih, mv baac longx nyei lorqc. Buangv mingh mv baac yie longx nyei daaih, daaih taux naaiv, yiem jienv naaiv yaac yiem lorz nyei, yiem jienv longx nyei lorqc, mv maaih nyungc, yaac mv maaih haaix ndau mun. Aengx jiex taux norm biauv naaiv daaih yiem jienv naaiv, aengx gox daaih gox haic daaih. Yaac mv maaih haaix ndau mun lorqc, mv baac mbuo ganh gox daaih zoux mv duqv nyungc aqv. Zoux mv duqv nyungc aqv. La'bapc tongv lo haaix naaic yaac mbuo tor mv duqv. Ninh mbuo daaih gorngv, yie mv duqv mingh zoux aqv. tor mv duqv mingh zoux naaic, daaih mv mingh zoux loh. Yie mbuo ganh zungv zoux mv duqv aqv. Ganh zoux hnangv. Mv zeiz zinh ndaangc zoux nor, la'fapv tov haic daaih yie ganh tor zoux nyei, yie ganh zoux daaih, ninh mbuo mv zuqc zoux lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Naaiv yie mbuo muangx mengh oc, dorh yie mbuo daaih dongh mv dauh aqv. Laengz zingh.